After 20 years, Nagaland state te urban local body ULB election aru ekbar ahi ase. And Dimapur is one of the only commercial hub of Nagaland, the gateway to Nagaland. Aru ami khan Vepranolu Neikha ma'am tu hoile tai the lone and only NPF candidate ase, Ward 1 Dimapur pra. So, yes ma'am, can you? Kine ase, ami bi itu apni ke log, apni ke dikhi kene eman khushi pai ase. Kile hole, this time tu hole, apni koa nisha after 20 years, itu election tu aha tu, women reservation Ward 1 te, aro ami tate thake, Chakhesang Colony. Tu pra, itu tu hole, ini charibo naparibo. Kile hole, tai khan rotation kuribo ase, kuribole koa laga hisab te tu moi itu time te tu olop buri ho, itu pra bi buri hole na. Aro development tu kuribo gole bi body pra naparibo niki koine, ji hole this time this privilege tu moi lobo koine development kuribo. Aro khali development nahoi kene manu ke bi develop kuribole khara kuri ase women laga nam pra. Acha ma'am, it's a very privilege to meet you. Hoile bi apni ke manu pra request kuri kena election jabi koise na, apni nijor free will pra moi kam kuribo koina jaise? Itu tu hole kun bi moi ke jabi koa nai de. Apuni contest kuribi itu bi nai. Hole moi tu, moi laga bhabna ase. Itu tu hole moi, itu moi paribo koine moi own decision para ahi ase. Moi ke modot kuri dibi, moi ke vote dibi, aro eki logo kam kuribo. Apuni laga ekta vote tu hole apuni nijor laga malik kuribo. Moi itu hisab para, moi nijor laga decision para election te ahise, contest kurise. Acha, please, one more thing, please be honest. Acha, NPF tu hoile bishi sal pra nai government te, na? Itia tu hoile alag party khan bishi powerful ase. Sob manu jani ase. Charta candidate ase aru NPF, I mean, Ward 1 te. Apni tu ki like ta support luina ja ase? Ami tu public mandate. Ami tu NPF tu 20, itia alag alag party te ami khan bi alliance ase NDA logo. Enaka koile bi moi khan tu hole aro NPF party itu tu manu khan jaile bi ami khan bia napai de. Kile hole itu party tu Naga laga party ase. Aro itu regional party itu tu ami khan regional tu Naga karne ase. Decision making body, decision making itu from own state te. Ami khan Nagaland te kuribo to. Delhi te najabo. Aro higher ups tate jabo, itu jabo, permission lobo, meeting kurile bi ekta office bearers halibo korile bi aro tai khan itu process kurine Delhi jabo, itu nohoi to. Ami khan Nagaland laga NPF party itu tu regional oldest party in North East and then second oldest party in India ase na. Jine tine hole bi itu hi bloodshed ahise, itu hi ki ki difficulties face kurise Naga manu. Naga laga history tu NPF ase de. Aro still itu tu hole Naga laga bhal karne, Naga freedom karne, Naga laga itu ekta dawai nishina laga party ase. Itu te tu aro murkha party koa tu hole Naga manu laga itu ketia bi pahoribo napara laga party ase. Aro jaile bi moi tu bhabi eta khan oppose ahibo lagibo. Aro ahi kene itu field te ami khan party, same party hoi kene, ekta regional hoi kene bhal para kam kuribo. Aro dusra laga alliance ki ki kuri thakile bi to ami khan mini India na, mini India laga party tu hole aro ami khan Dimapur aro ami laga ward itu tu hole ekta mini India laga ward ase, party ase, NPF hi, aro itu secular na. Ami khan ki ki koile bi ami khan mili kine thakibole laga unity ekta tu hole only NPF ase de, koine moi itu koi ase. Apni la kotha huna hisab te to apni bishi patriot ase niki? Ai, itu tu apni khan ki ase, apni khan hi guess kuribi, apni khan hi bhabibi. Hole bi bishi thanks. Okay, we have right side te, left side te apni la general khan boha ase. ekta moi division general secretary ke ekta kotha hudibo. Acha, Dimapur te apni khan kile khali ekta candidate he field kuribo parise? Thank you, bro Jivan. Na, Dimapur Today ami khan NPF tu manu khushi hoi kena ahile dhalibo, itu hisab te ahi ekta alise. Jodi ami khan tai ke bi, itu ke bi, utu ke bi di kena ami khan yate najiti kena manu ke alag party ke jugai thaki kena kam nai. Itu karne ami khan tu lone candidate ase. 23 ward te ami khan khali ekta Madam Vepra ke Dimapur ward 1 te hali kena ase. Itu bi ami khan tu morom pra voters khan ke nohole bi public ke appeal kura ase. Ami khan out of 23 ward te ami khan NPF candidate khali ekta Mem Vepra ke hali ase. Itu pra ami khan ke morom kuri kena tai ke jitai dibi. Aru ami khan tu NPF tu khali itu Naga party nohoi kena ami khan NPF tu non Nagas la party bi ase. Kile mane specially ami khan NPF tu minority cell bi rakhi kena ase. Itu karne Naga hobi, non Nagas hobi, ami khan NPF karne tu kon ke bi yate tai Naga ase, tai non local ase, itu bhabna nokore. Itu pra morom pra non locals khan bi ami khan NPF ke morom kuri kena ami khan NPF la candidate ekta pathai kena ase. Dimapur te 23 ward te khali ekta NPF ja tu morom pra voters pra appeal aru request kura ase. Itu Madam Vepra ke NPF candidate ke jitai dibi koi kena itu appeal kura ase. Acha, ekta zamana te manu khan bishi Congress la ticket bisari thakise. Itu piche te NPF la ticket. Itya tu hoile NDPP, BJP la ticket e bishi bisari manu. Na? To itu reason ki ase ko olop koi dibo paribo niki? Itu ki public trust harai jaise NPF logote? Acha, yate political party tu ekta bi biya nohoi, manu he biya ase. Apni ami biya ase, nohole political party biya nohoi. Manu khan Congress ticket bisari ase, BJP ticket bisari ase, NPF ticket char dise, itu kotha bi manu opor ase. Apni bhal ase kole bhal ase, ami biya ase kole biya ase, itu manu opor te ase. Political party biya thaka karne, NPF party biya thaka karne nai. Hole bi ami kobo thaka to NPF party to kun khan biya thakse, itu khan pra biya kuri kena NPF laga budnam kuri kena polai ja ase. Nohole NPF party bhal ase, aru all party to bhal ase. Ekta party biya karne nohoi. Manu pra biya, apni biya, ami biya pra party la nam budnam kure. Nohole to party biya thaka karne nohoi kena itu koi dia ase. Thank you, sir. Ami khan state secretary ke bi ekta question kuribo. Ami khan Raju Angami na. Kenika lagi ase apni ULB election te? Bishi khushi pa ase. NPF candidate tu hole, kobo hole tu olop he ase. Ami khan puri bole 20 plus he ase. Etia manu alag party khan te sai kene jaise koile ticket bi napai kene tai khan nijor la majo te bi misunderstand olai kene thaka bi bishi dikhi paise. Ami khan senior politician khan kene sai kene apuni etia ami khan la division general secretary ke question hudia nishina. Poila tu enika party Congress te thaki kene enika NPF ticket, etia tu na polai kene etu BJP, NDPP ticket, etu khan tu politics prostitution khan ase. Etu ami khan politics tu hole dirty tu dirty ase, sida kobo na. Etu kile, politics not dirty hole bi etu manu khan para dirty kura tu declare dikhi ase ami khan. Aru etia bi ami khan etu khan nishina etu khan la style kuribole karne etu khan la piche piche, ei, olop din eka age te, like ki kobo, ami khan MP, olop din age te NPF ruling te thaka time te sob NPF, NPF, NPF ke la piche te birai thakise. Etia tu BJP, NDPP ase. To etu khan la poila leaders khan he thaki ase na. Etia former minister, MLAs khan bi most of them tai khan tu hole NPF te thaki ne pola jala ase, Congress te thaki ne etia for NDPP, BJP form kurine ruling chola ase, ha, portfolio dhuri kene bohi ase. Aru ami khan bi tai khan politics, bishi manu ami khan politics leaders, ami khan la leaders khan ke saile tu prostitution khan nishina na, ha, aji tate bohibo, kali tate jabo, aji tate bohibo, aru next din te tate jabo. Ami khan future na thakibo, nia hoi jai. Aru ami, main, ami tu Kohima manu ase, Kohima la ase, state la ase. Ami main karne kile yate ahise kowa tu, tai tu 30 plus years, maybe, na? 30 plus years tai NPF te sob manu jai jaise. Hoile bi tai faithful hoi kene, ki hobi hobi, ami Naga manu khan karne khara kuribo kene, tai aji top yate khara kurine ahi kene, tai NPF yate ULB election te tai choose kurine ahi jaise. To ami khan enika faithful manu la piche te khara na kurine politics prostitute khan la piche te jabole etu bi sorom lage. And I'm not a dog. Ami kuta nohoi. Aru kuta la piche te bi bira manu bi nohoi. Kote khara kurise, ami 2008 para NPF te ahise, etia bi tate thakise, aru piche te bi tate thakibo. NPF ki hoise, ami tate thakibo. Aru Ami khan Naga manu khan, chokra chokri khan bi, bacha khan bi, elder, ami khan la dada bhai khan bi janibo lage. Ami khan aji politics, ami khan la elders khan pola aha ja kurine, prostitute khan nishina pola aha ja kura khan nishina nohoi kene, kote thakishe tate thakibi. Ami khan la kote poisa di ase tate jai kene na khabole nakuribi. Kile mane tai khan chor la poisa ani kene apuni ke bat kuri ase. To apuni chor la poisa khai kene future plan nakuribi. Etu ase. Aru ami tu tai sob manu NPF koine chari di kene jai jale bi, hosa laga leaders, kunba chosen leaders khan Isor para choose kurise na ki, tai khan la mon para thakise, tai khan last stop khara kuri thaka khan, tai khan la piche te khara kuribo koine ami etia top khara kuri ase. Aru tai khan le ami khan bi ami khan la best dibo. Aru kon hosa te khara kure, kon ami khan la future morung bere, etu hole tu approach kuribo napare, house to house gushibo naparile bi tai khan, they should come forward. Aru kote hosa ase tate vote dibo lage. Etu ami member pra la karne bi etu kotha koi ase. Aru morom pra hosa te khara kura aru Isor ke jania manu khan kon Nagaland for Christ koine Jisu Khrista ke accept kurine enia kuri ase, etu khan they should come forward na, hosa te khara kuribi. Jai kene enika prostitute nishina pola aha ja kura khan ke support kuribole kam nai de. Aru etu time khan, etu ke log kuribole time bi nadibi koina ami la side phane para etu janai ase. Apuna etu message tu whole state te jaile bishi bhal, etu bhabana ase. Acha, now we'll come to our candidate. Acha, ma'am, what is your vision for Ward 1? And do you believe Dimapur is really a city? Etu moi laga vision ase for Dimapur Ward 1. Etia ami khan after 20 years etu ULB election tu etia kuribole ase. To etu saile tu ami ekta MLA bi nohoi, minister bi nohoi. Etu kuri dibo, kuri dibo koa laga promise bi false promise nadibo. Hoile bi ki kuri kine ami khan development tu anibo paribo? Moi full time etu hi focus kuri kine ami laga ward manu khan logo, ami laga colony te drainage tu main problem tu Dimapur laga ase. Aro moi laga ward tu ekta island nishina ase. Aro tate tu drainage laga system tu fail hoi kena ase. Tu pra focus moi laga etu tu je hoile bi footpath hobi na, flyover type na, enaka kuri kine colony wise te etu khan kuri kine ja laga scheme tu je hoile bi pabo. Aro jodi government side te etu khan laga nai koile project ki system te ki department te jaile etu khan fulfill kuribo, moi etu tu kuribo. Aro moi ke ekbar aro moi ke di kine sabi na. Kile hole moi full time I'll be here in my colony. Aro moi public logo, public khan ke loi kine birabole ase. Aro light koi ase. Power etu consumer over hoise. Aro etu ami khan bishi jaga te fail hua tu ami khan laga nijor hi, nijor laga light bulb bi ki julabo lage, etu system tu bi amar nishina thaka khan etu ekdom ki kurile bhal hobo, etu ami khan bosti manu nishina thaka khan etu khan tu najanile bi town te tu janibo lage to. Hole etu system te bi sob te fail hoi kena ase. To like seminar bi conduct kuribo. Aro ami khan etu youngster khan laga, youth khan, student khan kinaka hoi kena upgrade kuribo, etu tu it's tai khan tu qualified khan ase. Tai khan hi ki kuribo lage, moi ke koile moi laga modot lagile fully tai khan ke bi karne bi stand kuribo. Hole moi laga mon problem ekta tu, acha, youngster koine moi khan etu unemployed youth koi kine ki kuri dia ase? Aro etu khan etia tu moi child protection aro old age aro se moi bishi jaga te birai kine saise. Pensioners khan, etu retire old men, women khan na, tai khan chupchap bohi kine eku kuribole nathaka bi bishi dikhise de. To etu laga provision tu hole moi tu fully ami laga batch khan, uncle khan, baba ama khan, bura buri khan ke loi kine tai khan ke bi khushi kuribo. City te ki ase, etu old age home hobi, eki logo seminar ki hoi kine khushi pabo lage, kinaka hoi kine ami khan in get together hoi kene na khushi thakibo. Moi laga main target focus tu hole aro etu old age khan aro child protection, school jabo napari kene kunba thakise koile, etu plain manu hobi, non locals hobi, locals hobi, moi etu khan ke bi ekdom, yeah, equal treatment, equal treat dibo, aro footpath te thaka khan logo, tai khan ke loi kene eki logo kam kuribo. Etu hi ase de. Sorry, ma'am, apni, you're a candidate, and in your ward you have around, apni logote NST colony, Rajbari colony, Church Road, Eros Lane, Chakhesang colony. Acha, itu charta colony te sobse challenges kotha tu ki ase apni la hisab te? Aru apni itu ke Hisab te tu itu tu drainage hi ase de. Drainage, yeah. Kile hole ami khan Chakhesang Church aro Sema Church, itu majo te bi manu bohibo napare. Aro itu same jaga te moi la office bi ase. To pani ahi jabo, tai khan nahumai kene mas dhuria nishina kam kure. To kile niche te block kuri dise to na, etu khan bi dikhi kene mon dukh lage. Aro etu ami tu jai kene DMC te bi hala kurise de. Tui khan ki kuri ase ho? Drainage laga line tu nai, koi kene hudise. Etu opor te ki kuri ase ami khan najane koise. Acha, kunba manu tu hole ahi kene modot bi kuri dise ola, etu colony khan tu. Hole bi, etu te, aro NST, Rajbari etu bitor te, Christian English School na, Christian Higher Secondary School. Etu laga majo te apni khan ketiaba pani pura time te jai kene sabi. Etu cross bi kuribo napara laga situation ahi. Aro etu Dubi Nala laga pani. Etu khan koi jaile na, main focus tu hole etia ward 1 te tu hole drainage. Oh, bishi dukh pa ase public. Apni promise kuribo paribo, apni jita lo first drainage te focus kuribo koi kena? Etu tu hole moi dibo paribo. Hoi, yeah. Moi etu drainage karne, moi etu tu je hole taka puri kene kuribo. Para tak tu hole government officials aro department logo juja juji kurine etu kuribo. Moi la hat te nai. Hole bi etu tu moi fully moi support kuribo aro moi laga time dibo. Etu ase. Anything for business community? Etu bi ekta topic ase, I means main ekta ase. Kile hole business community khan, ami khan 6 baje pas manu city te tu hole 10 baje, 9, 10, up to 9 tu hole khuli kene thake. Business community khan ke, tai khan tu 6 baje ahile, 7 baje na aha age te, joldi bon kuribo lagi jai. Etu ki laga hawa karne ase? Etu tu hole ami khan sob jane. Etu hatabo karne moi khan tu ami laga bhabna ekta ase, each ward te security rakhi kene aro etu, like etu underground, overground hobi, ki ki hobi, security hisab te ami khan etu para tak tu ki system te kuribo, ward khan logo kotha kuri kene, etu kiba, tai khan laga ekta tu hole tai khan bi etu pala pali hobo na, change kuribo na, na ki system te kuribo, aro etu khan tu hole manu laga city te nishina etu tu rakhibo safety karne aro ami khan laga business community karne etu tai khan etu ekta enaka thakise koile tai khan la helpful ekta tu ulabo niki problem tu etu hi bhabi ase de. Safety and security. Thank you so much. Acha, before we conclude, one two appeal to the voters of your ward. Na? Moi laga appeal ase public khan ke. Moi tu apni khan, moi laga public khan, moi apni khan ke muk dekha sabole moi ke morom para ekta ama etu ke morom kuri kene ekbar vote dibi moi ke kuri kene sabi. Apni laga vote tu apni laga decision te jabo de. Aro apni laga vote tu manu ke etu ami apni khan ke moi iman dibo, inaka kuribo, moi etu false promise nadibo. Holi moi ke hali kene ekbar kam kuri sabi. Apni laga vote tu apni laga decision ase de. Etu para morom para ama ke vote dibi koine na request kuri ase. Thank you, ma'am. Ami khan lote NPF minority laga president bi ase, state president, Shri Bishnu Bhattacharya ji. Apni kiba message ase voters khan karne, ma'am karne? Aru yes, the main kotha tu hoile only one NPF candidate in Dimapur. Thank you. Hoi, etu Dimapur te ami khan laga candidate to tai he ase, Vepranelu Nikha ase. Aro she is the only candidate in Dimapur, 23 DMC seat ase, tate tai ase. Aro tai bhal pora campaigning kuri ase, manu logote interaction kuri ase, aro tai to ekta bhal leader ase. In Nagaland, ami khan laga minority wing nisina women wing bi ase. I'm representing minority wing. But women wing is the very strong wing in Nagaland. So, tate she is the only president from division sector. Tai kheli ase tai. To etu para tai kheli ase. Ami khan to sob tai ke support kuri ase. Aro khali ami khan nohoi kena entire NPF te jiman ase, tai khan tai logot support kuri ase. Aro tai ki bi kam kuribo. NPF te we have our honorable leaders, duijon MLA ase. Ekjon Sir Azo Nino ase, aro ekjon ami laga Achumbemo Kikon. Duijon bi tai logote mili kena ward number 1 te kam kuribo koi kena tai khan bi janai dise. Etu para ami khan asha kuri ase, etu to kiba kuribo. Aro ami khan laga Dimapur te we minorities are, our numbers are very good. Bishi ase ami khan laga numbers to. Aro we need, as a, with including this development, ami khan to security bi lage goi. Aro madam bi etu khan laga to stress kuri ase. Aro specially in ward number 1, ami khan notice kora to yate businessman khan to bera bole after sunset tan bishi digdar pai, aro tate security lapses ase from in, especially in our Friends Hall line, from this point, Deluxe Point to ami khan laga Khermohol line te to manu rati bera bole bishi digdar ase, andhera ase, tate street light bi bhal nai. To madam to sob laga kotha koribo. Aro yate water blocking bi bishi hoy. To etu nimite bi tai nala laga hole bi, ki ki hole bi tai to sai dibo koi kena koise. Aro aman asha kuri ase, she is not alone in Dimapur. We are all with her. Ami laga entire NPF, the oldest regional party in Northeast, tai logote ami khan sob mili kena etu madam logote kam koribo, because it is a mirror. Dimapur ward number 1 is mirror of Dimapur. Aru tate ami khan to sob mili kena kam kori kole bhal hobo. Aru from NPF I can say NPF laga full takat to yate dibole ase in development sectors. Etu ami laga assurance ase, asha ase, aru public bi ami khan ke support koribo, and especially the voters, minority voters to yate bishi ase. To it's a very good numbers. To etu khan tai khan bi ami khan laga NPF ke support korise kole, to tai khan bi bhal ekta din dikhibo. Etu para ami khan to etu after 20 years election hoi ase, to etu para sob celebrate kori kena, khushi kori kena NPF te jitai dile, etu para aru bhal to ki ase, etu ami asha kori ase. Okay, sir, apni minority wing president, ekta kotha kobo. Kintu minorities khan tu bisi bhag tu BJP ke favor kure enika koi thake manu khan. Etu kiman hosa ase? See, BJP te minorities khan, apni khan to manu khan to bishi dikhi ase. Etu para bhabna to eneka ase. Aru ekta rumors ase, like, communal bhabna ekta ase ki Hindu khan to bishi BJP kori ase. But it is not fact. Etu fact nohoi. Dimapur te to eneka nohoi. I cannot give assurance of other states. Alag state te, UP, Bihar te ki ase, etu to man najane. Hole bi Nagaland te to eneka nohoi. Aru Dimapur te specially minorities jiman bi ase, tai khan to ekdom secular minded ase. Aru yate jonom hua manu laga te na eneka olop bi feelings nai. They are not with only one party. Tai khan bhal candidate logote kam kori ase. And ami khan to minority manu khan to berai ase dikhise, tai khan logote apni khan bi dikhise, BJP laga banner lagai kena. Hole bi sabi, NPF to etia opposition te ase. To opposition te thaka time te to iman himmot kori kena sob manu nahe to. So ami aha nisina bishi manu ase, and since I am here, I am representing entire minority community. To in NPF, kiba te party te, political party te. To my presence speaks volumes. Moi thaka bi eneka ase, and we have Dimapur division. To tate bi ami khan la manu ase. So eneka nohoi. We are all, mane, equally divided ase sob jaga te. Thank you. Yeah, thank you, sir. Ami khan ekbar divisional general secretary logote tai kiba ekta kotha rakhibo. Yes, what is your message to the voters of Ward 1. Acha, ami conclusion kuri kena ekta kotha kobo mon ase. Ward 1 te tai khan candidate charta ase. Charta candidate bi bhal ase. Ekta bi biya nai. Hoile bi ami ekta voters khan ke bi appeal aru request kuribo mon ase. Itu bar tu DMC election ase, itu general election bi nohoi, assembly election bi nohoi. Itu party la kotha bi nohoi. Ami NPF ase karne NPF ke dibi. Ami BJP ase karne BJP ke dibi, itu kotha bi nohoi. Hoile bi kun hi asol tumi khan, ami khan la ward te kam kuribo ase, itu sai kene dibi. Apni laga vote tu apni la hat te ase, apni la future tu apni la vote ase. Ami khan kothia bi ki dhale? Ami lembu gas dhali kena lembu gas te apple dhoribo kobo naki? Lembu gas te lembu dhoribo, apple gas te apple dhoribo. To apni vote tu kun ke di ase? Right candidate ke choose kuri kena di ase koile apni tu right, apni future tu bhal hobo. Apni wrong candidate ke choose kuri kena party hisab pa party sai kena party side te wrong ke disile apni khan tu future biya hobo. Kile mane itu 1-2 mahina karne nohoi, 5 sal karne ase. Bhal para voters khan bi bhabi kena apni party nasabi, manu la muk nasabi, chehra nasabi, kun candidate he ami khan Ward 1 karne kam kuribo, itu bhal para bisari kena, bhal para huda hudi kuri kena itu candidate ke dibi. Nohole tu ami khan misa misi party sai kena ami khan tu itu party ase, itu party ke dibo lage bhabi kena di thaki kena ami khan apni khan la future biya hoile biya ase. Itu karne nije la vote tu bhabi kena dibi. Kun bi biya nohoi, hoile bi party, tai party, ami party ase koi nokoibi. Kun manu bhal ase, candidate ke sai kena dibi. Candidate la chehra nasabi. Candidate kun he ami khan ward te kam kuribo ase, kun he capable ase, itu sai kena dibi. Kile mane ami ekta enika candidate laga kotha koi dibo mon ase. Ami khan na ma'am Vepratu, tai NPF te still, tai NPF te women wing te tai president ase. Aru tai tu more than 30 years hoise tai party te kam kura tu. Tai tu misa misi uphale iphale pola manu nohoi. Aru tai tu tai dhun pati tai kiba tai dhun banai lobo, nohole tai crorepati banabo, itu karne, itu banabo karne tai DMC election khela nohoi. Aru ami as a divisional general secretary admin, ami agree, ami tai logo, tai la kotha te ami ekta koi dibo mon ase. Jodi tai pura ki commitment kurise, itu kuria nai koile, ami khan NPF party para bi tai ke appeal kuribo. Tumi Ward 1 te enka kam kuribo koi kene kile kam kuri dia nai, itu ami khan tai ke appeal kuribo. Aru tai tu iman bhal manu ase, apni khan colony te tai ke jane, tai tu sob ke mile, tai niche manu ke bi mile, maja manu ke bi mile, opor manu ke bi mile. Hono bi kunuba kisiman manu tu khali opor te thaka manu bi thake, aru niche manu ke nasai. Hoile bi ma'am Vepratu tai down to earth para aha manu ase, aru tai tu veteran politician ase, tai tu party kun ke bi biya nohole bi kun bhal ase karne pola poli bi nokore. Itu karne sidha party ase, itu karne ami ekta voters khan ke appeal kuri thaka tu khali Naga nohoi, non locals bi bishi ase. Itu non locals Naga kotha nohoi kena sob manu bhal para buji kena apni la vote tu kun candidate ke dile ami khan ward te kam kuribo, itu mane sai kena dibi. Aru party ke sai kena vote nedibi koi kena itu conclusion kuri itu koi di ase. Thank you. Thank you so much. I believe apni la message punchibo aru voters khan bi right candidate ke select kuribo. Yeah, thank you so much.